Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang. Yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan, yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Lurah Saumin, yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Dendam Anak Haram. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Dendam Anak Haram. Selamat menyaksikan. Beranang simpang empat nih orang gede ambek nih si Arjun. Waduh, jago gede ambek. Kenapa gue bilang gede ambek lu ketawa lu? Ini dia nih tukang promo nih. Ada yang lucu emang lu? Emang nih jagoan. Gue jagoan. Keluar jangan pelatat protot ngatin gua lu. Buset, gua gampar pindah agama lu. Gamparin pindah agama. Macem-macem, siapa itu manggil gua? Harus sumur. Kawan gua itu, Dok. Iya. Banyak kawan gua di mari. Dikit lagi juga mau nganterin gua dia. Nganterin tuh. Nganterin. Bioskop. Bukan, ke rumah batang buat gua. Ada. Nanya lu. Pusing kepala gua malam ini, Dok. Kan jagoan pusing. Pusing jago juga. Pusingnya kenapa? Setiap pulang kondangan ngomongin gua, calon mertua gua. Emang punya calon mertua? Oh, punya gua. Punya calon mertua? Punya, orang Jawa. Oh, tukang bakso kan? Pala lu tukang bakso. Ya, biasanya orang Jawa tukang bakso. Kalau mertua gua dagang lato-lato. Nah, setiap pulang kondangan ngomongin gua terus. Ngomonginnya bagaimana? Ngomongnya mau begini kata dia, Dok. Iya. Yo, ikut. Apanya sih mendem? Apanya itu yang mendem? Botol. Orangnya kali nonton. Iya, ini ya. Belum si Arjun samper pada kawan mukir pendapat selagu-lagunya. pendapat tidak kurang sesuatu. Baik, sampar panekawan. Emang iya, ininya kecil. Wah, dipelototin lagi ya. Ayo. Wah, limbat. Biasanya nggak pernah ngomong melimbat. Oh, ya jangan-jangan kaku. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara, berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semua. Gua kapan? Ngeliatin gua loh. Oh, waduh iya. Mandor. Hormat. Humas. Humas. PKLB. PKLB apa itu? PKLB. Oh, PLKB. PLKB mau orang lahir, PA. Iya, apa? Pencinta kesenian Lenong Betawi. PKLB. Iya tuh, ada Pak Haji Ali di depan. Betul. Bang Wandi. Kawan semua PKLB. Komandor Subur. Arahin. Waduh. Setia. Tadi lu manggil gua, Dok. Harus bagaimana ngomongnya gua keluar. Tadi ngerokok dulu nih. Enak kok. Iya. Waduh. Mana? Mana? Waduh. Ini rokok baru dong. Rokok mereknya kalau nggak salah rokok baru ini. Merek apa tuh? Mereknya rokok bool. Rokok bool. Merek baru. Bukan bool. Apa ini ada bolnya doang? Gua orang nggak bisa baca, bool aja udah. Bukan. Rokok cap kempus. Ini rokok enak dok. Oh iya. Rokok yang ada kapasnya. Benar. Mau lo tukang kromong rokok yang ada kapasnya? Nih mau tuh. Mau. Iya. Lo pocong lu isep. Kali aja lo ngisep pocong jadi kuntilanak lo. Enak nih rokok. Atau masa jadi di sini keluar dari sini. Wow. Rokok ini rasanya makin dalam makin gak enak ini. Ini rasanya ada balsemnya di rokok. Woi Narmat, lu tiap hari gue dimpanin balsem mulu. Enak kentut. Orang bibir gue pada contoh. Oh, PA lumat lu. Nih, lu mau rokok yang ada kapasnya? Nggak pocong nih, lu paranin, lu isi. Tukang keromong mah ada minyak remnya juga di minum. Atau keluarin pakong ke sana sama bandarnya. Atau ngeluarin pakong ke mana bisa membuat riba. Jatuh tuh, jatuh. Enggak jatuh. Iya benar. Di bagian daerah Tegal Tanjakan Rajak. Orang tua gua ada. Ada. Oh, di samping sama istrinya mandor bakar. Waduh, iya. Yo. Jarosata ada yang dari Pisangan. Ada. Ada saudara gua dok. Iya, Bos Tamrin, Pak Ucing benar. yang dari Mekar Kondang. Iya. Banyak saudara. Banyak benar. Bang Wandi, PKLB. Tapi saya rokok belum sebatang aja aja. Itu ditongkongin. Iya udah bener. Iya. Yang namanya apa itu? Iya, yang namanya Mat Ceplek. Tunggu pandai kawannya sebelum samper pimpinannya. Nih hari mau gedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Ayo. Sampai di rumah si Ceplek. Blek! Keluar lu. Kawan lu. Kawan gua. Iya. Dulu di rumah gua lagi ada tukang giginya habis. Emang si Ceplek yang keluar siapa tahu. Keluar lu. Ya. Tunggu dulu kawan Mat Ceplek. Gua tunggu. Nanti gua keluar. Gua kawan lu. Hei! Maju. Kalau pengen jempol kaki lu pada putus. Masukin ke golek. Ngapain lu lari gua nyabut golok? Buset, orang bego aja nih nyabut golok diparanin. Lah kalau misal kata lu kerupung, ntar gua bawa ke rumah sakit Insana Insani. Insana Insani, Insana Insani. Ngomong belum becus lu, geblak. Tangerang. Insana Insani. Yang penting gua mah ada ninya. Insana mau obat turun panas, PA. Oh, geblak nih bocah nih. Abang-abang gendong anaknya lu. Lu nyariin siapa emang? Agak kata gua Jarosata kali. Tenang lo, Pak Lurah udah nyiapin buat lu. Rupanya abang kita menonton bawa bocahnya. Jadi mau nonton. Pak Lurah udah nyiapin. Udah nyiapin buat lu. Pak Lurah Somin. Hati iya, baik hati orangnya. Kadus Tatap. Iya, udah nyiapin. Bapak Dedet. Udah pada nyiapin. Udah nyiapin. Udah nyiapin bensin sama kelihatan mau dibakar. Emang gua maling motor. Nah, udah pasti nyiapin duit. Pakai nanya. No, banana no. Tuh banana tuh. Banana. Itu udah, itu udah lagi nonton. Udah ngerokok banana. Udah ngerokok? Ya iya. Udah pasti harapan ngerokok duit. Oh, udah ngerokok. Iya, ngerokok duit. Tahu barangnya kali nekuk. Lu mau apa lu? Kalau orang Tegal tanjakan rajak mah bijak-bijaksana. Bijak-bijaksana. Apalagi yang pesta Bapak Lurah Saumin. Wah, itu mau jangan ditanya. No. Satu sekolah sama gua, satu sekolah. Bapak Jaro Herman no. Udah nungguin kita no di pun kedong dong no. Wah, udah nungguin. Nungguin. Di pohon kenong dong. Nungguin. Iya, mau ngapain dia nungguin? Nganterin. Nganterin siapa dia? Nganterin batu mau dibakar lu. Bego lu. Dangdut udah habis dangdut. Iya, ada Miss Panik kayaknya tadi. Baru gua mau nyawer tadi. Baru gua berjoget. Yang lagunya susu. Apa lu lagu susu? Tahu. Apa sampah apa runtah itu? Susu. Nggak pantes jualan ikan lu. Iya, itu mau teriak lau. Bukan begitu? Mandor. Iya, orang sini rata tuh. Nonton sinar terang. Satu duduk semua. Duduk semua. Satu berdiri. Diri semua. Satu kentut. Kentut semua. Lagi. Lo kan kentut kompak. Atau bau. Bego nih. Gua bingung mau orang mari. Emang kenapa? Baik-baik. Oh, baik-baik. Lah iya. Oh, jelas. Iya, kalau sakit mau nggak nonton dia, Pak. Iya, lu lagi tolol. Pas begitu gua nanya di tanjakan, Bu. Lurah Pak Sumin rumahnya di mana? Oh, lu nanya tuh. Iya. Tah, di Kaler. Lah gua bingung. Kaler. Lah iya Kaler gua mah nggak tahu. Kalau kata gua Kaler seberang kali. Iya. Gua nyebrang ke Kali Hitam. Oh, lu nyebrang tuh. Di sono udah nyebrang acak-acakan gua nanya. Tah ditanjakan katanya. Iya. Mending bener. Ditanjakan Tegal. Oh, lu nanya lagi tuh. Iya, padahal kampungnya kampung Jungkel. Oh, namanya kampung Jungkel. Jungkel ini mah. Kalau lu gua cangkul korek ini lu. Ya, emang gua sayuran cesin. Ini lu udah nyampe ke rumah gua lu. Nyampe. Terus? Nanya lagi lu. Mau kabar apa? Gua? Iya. Gua bawa kabar apa? Lah iya lu nyampe ke rumah gua nih. Iya. Terus masuk tujuan lu ke rumah gua. Lu nanya. Gua nanya. Lu ada nanya kabar gua? apa? Itu. Ada kabar apa? Nah. Emang gua tukang koran. Wah. Ini celaka nih. Bukannya masalah tukang koran, lu kan kawan gua. Ya. Datang dari rumah tangga lu menuju ke rumah gua. Ya. Lu tujuannya ada apa? Datangnya lu bedangin. Nah, tujuan itu nanyanya goblok. Tadi. Ya Allah, kabar apa? Nyeksa gua lu, suara gua udah begini. Baru main berapa hari udah serak suara. Ya, lu. Ini begini, Bre. Iya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Gua meminta pendapat sama lu. Pendapat apa? Soalnya kantung gua udah pada kosong. Jangan nangis, bego. Ketawa, ya. Nangis. Yang namanya minta pendapat kantong kosong hari ini jangan nama gua. Nah, terus gua mau nanya sama siapa? Masa gua mau nanya sama si Dodo? Nanya no sama Jaro Herman. Jaro, kantong saya kosong. Oh iya. Begitu sama gua sama-sama kosong. Ya. Ini hari juga bini gua nggak ada di rumah. Bini lu nggak ada di rumah? Nggak ada. Bini lu kekelayapan. Mau ngopi juga susah. Orang bini gua mah ya orang gabung. Kumpul sama ibu-ibu bini gua mah. Oh, bergaul. Bergaul. Garing namanya bergaul. Bergaul sekolah. Kan sekolah lu. Hah? Nggak pengajian. Sekolah. Sekolah apa bini lu udah gede? Sekolah MBK. MBK. Apa sekolah MBK lu? Aku juga bingung. Ada gurunya sama, gurunya kecil sih, perempuan. Oh, gurunya kecil perempuan? Iya. Gue juga sekolah ikut tanda tangan bini gua. Kan ikut-ikutan lu tanda tangan. Tahu kata gue, Bok, sekolahan apa ini, Bok? Bini saya yang sekolah, saya yang tanda tangan. Kata lu tuh. Iya. Iya. Gue bilang kata gurunya, Pak, ini mah Bapak mohon aja tanda tangan. Kalau Bapak nggak tanda tangan, ya katanya nggak cair. Gue bingung apa yang cair. Apa yang cair itu? Rupanya mah itu sekolahan yayasan. Iya juga. Ya, cair sih emang bener. Berapa duit tuh? 4 juta. Lu pakai buat apa tuh duit? Gua pakai dagang, duit gituan kalau mau digunain dagang mau setoran pakai kentut. Dagang ikan lu? Iya. Katanya lu beli sepeda katanya juga. Gua beli sepeda 4 juta. Oh, lu. Gua pakai beli bronjong. Gua beliin iwak. Oh, iya. Gua dagang lauk. Lah gua udah sekolah teriaknya, lauk. Lauk. Laku nggak tuh ikan? Laku mah. Pas begitu dapat seminggu gua nyungsep di sungai. Yeah. Sepeda gua pada patah, ikan habis pada kanyut. Alhamdulillah gua dagang. Nggak untung berarti namanya. Buka boro-boro untung malah buntung. Akhirnya mah nggak berkah juga duit itu ya. Nggak berkah tuh. Habis. Nah, tinggal bini gua aja berjanji. Kata bini gua, Bang, berjanji katanya. Wah, iya sekolah berjanjinya. Oh, sekolahan MBK semoga berjanji. Apa berjanjinya itu? Kata Bu, berjanji. Apabila ibu tidak bisa melunasi utang ini, iya. Barang ibu saya tarik, Jun. Lah gua lompat. Lompat jauh. Jagoan. Jagoan. Gua bilang, gua kata aja sama gurunya. Iya. Hei ibu, jangan sembarangan ibu ngomong bicara sembarangan. Iya. Apa-apaan bini saya barangnya mau ditarik. Gua bilang begitu. Nah, Bu, bini saya nggak ditarik juga barangnya. Sama ibu udah melar. Mulur ya? Mulur dong. Ini enak nih. Nah, iya. Lah kalau nggak mulur nggak melar bini gua mau gupak di mana? Jadi bagaimana, Bre? Ya udah begini mah. Terpaksa kita cari duit. Oh, kita cari duit? Iya. Coba kita nggak bisa berdua. Masih ada saudara kita yang tua. Oh, Bang Bose. Bang Bose. Iya. Kita samper dari Bang Bose. Kita ajak cari duit. Kapan hari kita berangkat? Sekarang juga. Ayo dah. Ayo. Gua antar dari belakang. Baik dari berangkat ke tempatnya Bang Bose. Gimana kabarnya? Gua tuh ngatain apa emang? Gua dikatain kayak juri. Waduh, sembarangan aja. Sembarangan aja gua dibilang kayak jurik. Si Bose lah kayak jurik. Si Bose bilang kayak jurik. Jurik kayak si Bose. Buset. Gua ganteng begini kayak bintang film India Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan yang harus digot. Ayo, tertawa dah, Bu. Tertawa dah. Nah. Katain saya, omongin saya. Kayak jurik. Bukan. Ntar kalau punya anak, anaknya kayak saya, Bu. Kalau anaknya kayak saya masih bagus, Bu. Kalau kayak cecek berangkang dulu, Bu. Saya dari lahir emang udah begini. Iya. Iya. Ini banyak dong orang, dok. Banyak nonton lenong. Ada perawan yang nonton. Ada. Janda ada janda yang nonton. Oh, lebih banyak. Nenek-nenek ada nenek-nenek. Paling banyak nenek-nenek mah. Gua nggak suka sama janda sama perawan. Habis? Gua mah sukanya sama nenek-nenek. Gua mah sukanya. Nenek-nenek. Orang-orang juga janda, apalagi perawan. Ini mah sama nenek-nenek. Apa yang diincar? 12 bini gua nenek-nenek. Pantes. Lu belum tahu aja legitnya sedotan nenek-nenek. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada sedotan nenek-nenek mah. Bagaimana? Lu belum tahu aja sedotan nenek-nenek. Mana sedotannya? Nenek-nenek mah sedotannya kalau ditekan ngelepot, dicabut, diikutin. Mulur lagi ya. Legit dong. Aduh, kayak dodol tenjo. Legit kayak dodol tenjo dong. Mulur itu yang nggak tahannya. Makanya bini gua semua nggak ada yang gadis, nggak ada yang perawan, gadis sama perawan sama dong. Iya. Nggak ada yang janda, bini gua nenek-nenek mulu dong semua. Pantes. Sebetulnya dong gua dulu. Iya. Gua dulu nih. Benar. Gua dulu dikenal sama orang baik dok. Oh iya. Gua jadi begini, gua jadi orang buas. Rampok begal pekerjaan gua. Bener. Perkosa pekerjaan gua dong. Dulu gua. Ya. Orang baik dok. Pesantren gua dulu di Tebu Ireng dok gua dok. Oh, di Jombang. Di Tebu Ireng. Iya, di Jawa Timur. Di Pun Tebu yang Ireng. Sifat 20 gua apalin semua. Oh. Sifat 20, tahu lu sifat 20? Itu yang kitab-kitab tuh, ada yang kuning, ada yang merah. Sifat 20 tuh sifat biduan gue hitungin ada 20 tuh. Aduh. Iya, baik. Si bosnya dikenal sama orang bukan kebaikannya. Dikenal sama orang kejahatan. Baik ini hari, sebelum kawan sampai baik menguji pendapat bagaimana mesti. Pendapat. Tunggu kawan siapa yang sampai. Iya. Ada apa? Waduh, ini jagoan jalannya. Jun? Lah, lu kan jagoan. Jawara lu. Ah, jangan sampai ngemaluin temen jalan jawara pasang dada tegak. Nah, tadi gua pasang dada. Kentut. Red. Salah lu. Jawara jalannya kayak bebek entok lu. Gua geblek enaknya bener nih. Lah geblek gimana orang kelihatan sama gua? Lah gua jalan bener begitu disalahin. Jalan mah bener. Ya tapi lenggang lu yang nggak bener. Coba gua liatin. Nih, jalan jawara pasang dada tegak tuh. Wah. Oh begitu, pasang dada. Lu sih plek, gua bilang ade jangan dibawa-bawa, dibawa-bawa. Gua bilang jangan ngilu, dia ngilu. Ya Allah. Nah. Apa tuh 400? Tahu amat, gua juga bingung. Nih, tempatnya Bang Besok. Bang Besok, bose. Gua kecemplung. Lu gara-gara dia. Tempatnya Bang Bose. Mana? Nih. Kalau misal kata lu jatuhin tuh Bang Bose. Iya. Lu gua angkat. Oh, gua diangkat. Nah. Jadi pimpinan kan? Hah? Jadi pimpinan. Jadi supir taksi. Iya, rumah Bang Besok. Nah, iya. Kayak 23 aja itu. Siapa yang berani bersisik-bersisik di rumah si Bose? Jangan lagi rupanya manusia. Nyamuk dua karung gua tebok mampus. Nyamuk jangankan dua karung, gua terontol gua tebok ngebul. Gua lagi sewot dong. Betul. Nungguin anak gua dua orang belum pada nyampe. Tadinya 400, tinggal dua yang 400 mati kena tsunami. Tinggal dua nih yang setia. Iya. Tapi gini hari biasanya udah sampai, ini belum. Waduh. Gua takut cemplung doang tuh anak tuh. Paksa gua. Paksa ogah gua. Ini bagaimana jadinya nih? Ya, kalau dia ngomelin dia udah pasti dia marah sama kita. Pasti marah-marah. Bertanggung jawab. Oh, begitu ketok lagi nih. Ketok lagi. Ketok lagi. Apa yang diketok? Ya, masuk orangnya. Gua bacok nih. Bacok. Gua mau nungguin tamu ngalang-ngalangin gua lu gua. Bacok. Ayo bacok tuh bangku. Bacok. Tengah cari bangku nih. Lalu yang PA, lo masa bangku di depan lo terabak? Gua tabrak gua nih. Gua mau nemuin tamu. Bacok. Bawa kopi apa bawa rokok? Lo beli pengen kopi merokok mah. Bacok. Pak Lurah Somi. Lurah. Nih bangku nih mau dibacokin. No, Pak Lurah Saumin juga boleh nyewa apa yang punya tenda. Kalau nih bangku lu bacok nih, bacok nih bangku. Pada patah ngeganti lu. Gua ganti. Patah-patahin tuh. Dipotong bayaran lenong. Lenong aturan 17 juta kurang 270. Bacok. Gara-gara lu gua domain sama tetangga lu. Lu yang PA. Ini orang sesaparan kayak gini nih. Tiap hari dengkul gue dihajarin sama bangku mulu. Ini bangku. Iya. Bawa bencana. Bawa bencana, benahin. Kalau kagak dibenahin, nah, ini bisa bahaya. Bisa bahaya buat kaki lagi. Iya kan? Ayo benahin. Ayo benahin dong. Balas dendam. Itu mau beneran kayak bebeneran Min Absa, bebeneran ini apa nggak beletuk sih. Aduh. Hei. Wah, toh Jaro Hermano. Oh. Waduh. Tuh Jaro ngasih rokok 3. Ngasih rokok 3. Berarti kurang 1. Kurang 1. Dari nama banknya Samsu dah tuh. Iya. Terima kasih Pak Jaro Herman. Ngasih saya bahan bakar, mudah-mudahan rezekinya diganti sama Allah banyak lagi. Bahan bakar. Jangan kayak teman saya bininya si Keple. Kalau kencing di depan rumah. Ngumpet gua. Gua mah makanya gua mah nih, ya gua bilang terus terang, gua kalau diajak ke rumah dia nih kaki gua nindaknya rada berat. Ya habis yang kena bini gua mulu. Kayak gitu gua waduh so orangnya mah. Kenapa? Bulan puasa kemarin. Juara atau gua juara PA terawean. Orangnya mah hidup mah terawean. Atau masa orang terawean si jam 5 udah nongkrong di masjid. Waduh. Waduh benar. Iya Pak, waduh rokoknya mah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Ingetinlah. Tambahin lagi lah. Tambahin tuh. Waduh. Ya, alhamdulillah ada 11 batang juga. Gua kantongin terus temen gua kalau ada gua kagak bagi. Makan cari. Rokoknya mah pria punya selera. Gudang garam. Kantongin dah tuh. Belum lu kau datang temen gua, Dok. Si Keple masih Arjun. Tuh si Keple tuh. Mana bininya pantatnya gede bunyung ke belakang. Mananya tetenya gede lagi kayak buakul dua biji. Tuh si Keple. Iya. Kalau ngomong di depan gua bininya kayak orang tahlil. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iki loh. Si Keple tuh. Bini lu katanya bisa tahlil, Ple. Ngambek dah lah. Wah, ngambek dah. Ya. Ah, gua mah gede ngambek lu. Dia mati los ya kasih Keple. Pantes badan lu kurus lu. Udah naik Uber. Lu yang di Uber-Uber mau lu. Bininya tetenya gede kayak bakul loh. Mana pentil tetenya kayak jambu mede. Dibacain. Mau tetenya gede hitam lagi pentilnya doh. Bini begitu masih dipiara aja kata gua temen gua tuh sial. Pan dia bisa tahu, Ple. Atau dia mah kalau pakai baju, orang-orang pakai baju tutup aurat, dia mah dibuka baju begitu tuh. Tuh. Kutang tete doang atau tete. Atau tete melodoh di depan gua. Mau tete gua mana hitam lagi. Terus omongin bini saya. Lah abang tahu bini saya pentil tetenya gede. Lah, jangan-jangan nih. Lah, gua yang termasuknya tiap hari aja gupak nggak tahu pentil bini gua gede. Lah dia tahu kayak pentil mede. Bang, orang sini gak banyak tuh yang buah dadanya gede, maaf bu ya. Nggak ada yang bisa tahlil. Lu kan yang namanya buah dada bini saya bisa tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah, kalau bini saya buah dadanya bisa tahlil, ntar Ustadz sama Amil gawe apa nggak mau tahlil? Lah iya, omongin terus, omongin mentang-mentang. Kalau sampai gua kecekin dong nih. Iya. Nih mana lagi si Arjun nih? Jangan gua sampai. Jun, mana gua Jun? Lu kawan gua. Lah iya. Gua juara. Gua mau ngomong apa juga namanya juara dong. Boleh aja. Iya. Nih juara gua dong. Juara. Sewot aja anak gua kalau sampai dinari. Ya. Karen Jun, ntar gua mati malaganya. Bukan. Lah enakan punya bini tetenya gede, kita punya utang yayasan nyelip di dalam tete. Lah, di sini senang, di sana senang, nyanyi lagi. Di mana-mana hatiku senang. No, anak orang mau salah no, lu lagi. Keblak. Gua lemparin bangun nih. Lempar ke bangku. Tolol lu. Geblak. Bego emang. Bangku mau dibuang. Bangku mau dibuang. Tadi udah patah-patahin nggak jadi. Nah dilemparin tuh banyak tuh penonton sinar terang lo, banyak nenek-nenek kesukaan lu. No lagi apa aja no. Ya, bangku dibuang tak kayak tok kena jidatnya anak kecil. Dok nggak mau anak kecil dibawa ke rumah sakit, disuntik tuh. Hah? Nyuntik sekarang berapa duit? 460 yang disuntik nih, coba dibool, bool. Geblak. Marah aman nyuntik dibool. Apa yang murah sekarang? Kencing aja di WC 15.000. Kalau pada buduk. Mana tuh? Kayak bini lu. Bini gua lagi aja. Lu dan diam di situ. Jangan kemana-mana lu. Ada sampai mau kemana orang gua belum dibayar. Ayo watasnya. Ayo bang. Salam. Kemarin itu masuk ke rumah gua cedak. Terasi gua hilang sama cabe. Mana Bang Rohim itu? Ah, aku masa rumah temen digasir. Pergi kemana? Nggak mau lah itu mah apa BH biduan mulu. Mana gua lagi asam urat lagi. Kambuh asam urat gua ini. Udah tua masih main lenong lu. Gua bilang apa lenong jual, kagak ngerti bocah. Kalau lenong dijual ya, lu masih hobi. Dasar anak sialan, anak ramjadah. Lu ramjadah sialan lu. Monyet anjing babi lu. Lu gua di anjing-anjing. Benar rahasia ilahi lu. Lah itu lu anjing-anjingin babi ke babi-babi dia. Itu kan baban lu. Baban lu. Boleh ngebikin dia nih, ngebikin lu capek-capek nggak siang nggak malam. Tuh. Gua rasa lu baca istighfar. Aduh, lu. Gua bilang lenong jual kagak ngerti satu. Atau gua nih mumpung masih lu hidup nih, mumpung hidup. Waduh, gua diluluin. Ntar kalau mati berapa nih? Gua masalahnya bingung, Ple. Andai kata nih dia mati. Waduh. Ini lenong mau dikemanain? Waduh. Nah, gua mah nggak mau nerusin. Waduh. Nggak mau nerusin gua. Biarin dia ngomong dah, dasar anak sialan. Dasar anak ramjadah. Buat apa ada si Absir? Si Absir aja. Dasar anak ramjadah sama orang tua, bukan sopan santun ramah tamah kepada orang tua. Cium tuh kakinya. Lo gua mau disumpahin mati. Lah lu lebaran minta maaf kagak sama gua lu. Iya kan orang tua aku udah maaf sama anak, sial bener ini mana. Kadang-kadang nyuciin kaki gua apa. Waduh. Sewot gua melu. Bukan baba lu yang nyuciin kaki lu. Lu harus cuci kaki baba lu. Ya Allah, baca istighfar Jun. Lebaran di masjid belaga-belaga nangis. Najis jasa gua. Gua bertobat tujuannya mah. Ngerin ceramah ceritanya, lagi khotbah. Dia belaga-belaga nangis. Begini. Apa pas keluar dari masjid ketawa-ketawa? Nih, dasar anak kurang ajar senewen. Ini akibat bikin anak malam takbiran, Bu. Jadinya begini nih anak nih, akibat bikin malam takbiran. Orang-orang pada takbir, saya enghu, enghu, emaknya. Emaknya cokek lagi, Bu. Waduh. Bini lu mah kagak ada yang benar semua. Apa aja dijadiin bini sama dia. Lah lu mau tenang aja, lu mau bocah sih. Bocah. Ini masalahnya lo kalau mati warisan kagak ada. Warisan ditinggalin lenong doang. Disuruh sekolah ngikut ke lenong. Dikasih duit 10.000 bangku dilempar-lemparin lu. Cukup apa gua 10.000? Bensin aja 12.000 sekarang seliter lu. PA kali anak nih. Pacarnya banyak do di sekolahan. Waduh, bener. Banyak pacarnya. Iya. Kayak begini, ada 3 do. Betul. Yang satu mau dibawa ke rumah gua, dikenalin sama gua. Waduh. Hebat gua. Yang satu rambut pakai sepatunya ban topel. Sekalian ban dubles lu. Ban topel. Rambutnya dibiri-biri bonding. Emang domba pacar gua. Set biri-biri bonding. Pacar lu masalah kayak paniloper kali ya. Paniloper. Ini dong bibirnya monyong ke depan. Artis pakai lepen banyak. Nggak pakai lempennya aja, pakai lepen sampai bertumpuk loh di sini. Datang ke rumah gua sopan orang mah, Dok. Iya. Kalau kayak orang assalamualaikum. Iya. Begitu nyampe orang apa tebal bener lepen nih. Alam Buset uing banyak. Ngambek dah ngambek. Awas lo minta duit ke Pak Lurah lagi lo. Bagaimana Jun? Atau punya cewek bibir retak semua. Itu bisa jadi kata Bang Bose. Marah. Marah gua. Mana si Geplek? Siapa Bang? Si Geplek mana? Geplek. Ya. Plek. Suruh masuk kalau ada. Masuk lo. Kurang ngajar bener lo. Gua lagi sewot aja gua masih keple. Waalaikumsalam. Ngomong pakai apa lu mati begitu? Keblak kali ini. Ini siapa nih? Plek. Baca plek. PLN itu PLN. Oh, ini PLN. Iya. Oh, dari mana ini PLN-nya? PLN bukan PNN, PLN kebo PLN. Si Keple lagi nyari bininya. Ini kalau kencing di depan rumah tuh. Punya bini. Orang mau urusin dia punya bini. Punya bini kencing depan rumah. Lu kayak anak kecil aja lu bini lu. Kemari. Salah lu kesetrum mati lu. Kurang satu panjak lu. Napas lu cariin. Kemana emang napas lu? Udah beres tuh PLN. Udah. PLN Tempo itu. Tempo-tempo gila, tempo-tempo geblak. Bang, ya, saya. Gua kira siapa? Sekilas lu. Baru gua mau timpah sama golok, gua lihat muka lu kelihatan. Nang kayak tetempe. Ya, Bang. Kayak gini juga. Tahu anak gua abang mah ceplek kayak si Al. Ya yang film di atas langit. Al. Aluminium. Kita udah lama tinggal di hutan. Nah itu. Perampokan, pembegalan, pemerkosaan adalah perbuatan kita. Perbuatan kita. Sering kita jalani. Perempuan cakep. Perempuan cakep. Yang pada kalau sekolah mah bahasanya camping. Camping. Kalau bahasa kita mah jalan-jalan. Banyak. Kita sadang, kita perkosa. Nah, abang ingat nggak dulu wanita yang camping kita perkosa? Ingat kok banyak perbuatan gua. Iya. Tapi kenangan itu doang. Tahu hidup tahu mati tuh orang. Tahu. Sekarang begini. Iya. Ibarat makan udah nggak ada, rokok pun udah nggak ada. Nah, sekarang kita berangkat ke kota, kita cari uang di kota. Maksud tujuan saya juga itu datang ke rumah abang. Kita jangan lama bang sembunyi mulu dalam hutan. Betul. Yang kita perlu cari cuan. Iya. Duit. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang kita berangkat. Sekarang. Terima kasih Pak Jaro Herman. Terima kasih buat Ucapin dulu. Ayo. Ya. Ayo berangkat. Baik, saya iring saya punya kawan berangkat ke kota. Mata saya kekunangan aja, kenapa ya? Minum obat mah udah saya ini. Minum obat apa? Tahu itu yang bulat-bulat saya minum. Kaki pada sakit. Urut. Nggak boleh katanya asam urat mah. Oh. Saya bingung. Taruhin gula biar nggak asem. Kenal sama saya bang? Siapa ya? Buku saya siapa bang? Hah? Tuh, Po Adi ini. Oh iya, balik. Saya sakit bang, bingung ini pikirin penyakit saya nggak baik-baik bang. Emang udah dikasih obat, makan obat? Udah, tadi saya bilang yang bulat-bulat saya minum. Ih, kalau belum baik-baik mah ada teman saya hebat. Apa itu bang? Dia mau dikasih obatnya juga, waduh, bener-bener. Ini tukang promo. Waduh. Punya dia obatnya. Wah. Coba bagi saya sedikit bang. Nih dia mana? Waduh. Biar meriang saya baik bang. Oh. Sakit tuh. Pala saya keras, perut saya lembek, bingung ini penyakit apa ini? Pala keras, perut lembek. Coba kalau dibalik. Perut keras, pala lembek, nah bingung. Saya bingung. Iya, aduh. Mana saya tinggal di hutan sama anak saya, Jaka. Ya, aku punya anak emang? Punya satu, tahu bapaknya siapa nggak tahu. Ih, begitu. Ya. Ah? Atuh aus saya ke kali minum. Ntar sama pelayan Palura ntar dibawain air. Aus dari tadi saya tahan aja. Iya. Berobat aja po, udah nih ke rumah teman saya tukang keset tuh kemarin ada 3 orang. Berobat saya ke kampung takut. Wah, tukang keset om, wah bener-bener mujarab dia mah. Kemarin 3 orang ke rumah dia. Baik. Mati. Saya mau pulang ke kampung takut sama abang saya. Takut kenapa emang? Ya kalau saya tahu saya diperkosa mah bisa dimatiin saya. Diperkosa? Diperkosa sampai punya anak. Kenapa begitu orang-orang berontak apa? Itu gak saya udah berontak banget, wah enak saya dan diem aja. Wah ini modelnya lain lagi. Jadi diperkosa berontak. Saya dibertigain saya bang. Nggak ngelawan enggak? Nggak enak sih. Aduh, 3. Masih mending kalau mau tukang kerobong sama seorang juga waduh. Kebanyakan kali ini saya bang ya, jadi sakit ya. Aduh, mau kalau mau tukang kerobong mah jangan ditanya. Aduh, digibrik-gibrik ntar merekik pada jatuh lagi. Yang paling bagus masih Bose itu perkosa saya. Aduh. Aduh. Dong, Jaka. Jaka. Ya. Kak. Gua manggil lu nih. Ibu manggil saya. Atuh lu bagaimana ke lu? Bu, tadi saya dari kampung sebelah, Bu. Dari kampung Tanjakan tadi saya nanya Jaro Herman. Kata Jaro Herman begini, "Tong, emang lu anak siapa?" Kata Jaro Herman, Terus "Bapak saya siapa?" bapak lu? Kata saya, "Bapak saya emang siapa?" Gua nanya lu, kata Jaro Herman gitu. Ntar ya saya nanya ibu saya dulu. Makanya semua nanya ibu. Sebenarnya saya punya bapak apa enggak sih, Bu? Punya. Saya punya Iya, bapak. Punya. Bapak saya siapa, Bu? Nggak tahu, gua gak dipaksa. Ayo. Tahu si Arjun, tahu si Ceple, tahu si Bose tuh bapak lu tuh. Ayo. Bapak saya banyak amat, Bu. Kan waktu itu kan gua tuh ya, gua kan masih sekolah. Terus gua tuh camping tuh ya. Oh. Terus gua ketelimbeng, ketinggalan tuh sama teman-teman. Waktu ibu camping, ibu ketinggalan. Iya. Di tengah hutan ini. Ketelimbeng. Terus ketemu tuh bertiga. Ketemu tiga pemuda. Perampok. Oh, perampok. Ibu diapain? Diperkosa. Hah? Ibu diperkosa? Iya. Mengapa ibu diperkosa diam aja, Bu? Enak. Bu, saya kasihan dengan nasib ibu. Selama ini ibu sakit-sakitan di tengah hutan. Iya, gua sakit. Lupa gua batuk. Kalau sakit batuk ya. Maafkan Jaka selama ini kalau Jaka tidak bisa membahagiakan ibu. Sampai hati ibu kita tinggal di tengah hutan, Bu. Sungguh malang nasib ibu berada di tengah hutan seperti ini, Bu. Tapi Jaka jangan. Tidak, Bu. Justru Jaka khawatir dengan penyakit ibu selama ini. Ya, ibu mah terima aja, Jaka. Kalau seumpamanya ibu bisa meninggalkan Jaka, Jaka bisa tinggal hidup di hutan sendiri, Bu. Ya, nggak sendiri. Jaka kan punya Encang Aji. Hah? Ibu punya saudara? Punya. Siapa, Bu? Encang Aji Kilap. Oh, di Sumatera. Ibu punya saudara, betul? Iya, datang aja ke sana. Tapi mengapa, Bu, kita hidup di tengah hutan seperti ini, Bu? Karena terpaksa. Kenapa ibu nggak pulang saja, ajak Jaka pulang? Ibu takut. Tapi, Bu, sudah sekian lama Jaka mencari penyakit ibu. Obat-obatan di mana juga tidak ada yang manjur untuk ibu. Tidaklah ada langkah seorang anak tanpa doa seorang ibu. Besarkan hati ibu, ya, Bu. Bilang Mama, Jang Haji. Iya, Bu. Ibu diperkosa sama Bose. Memang ibu mau kemana, Bu? Cari si Bose, Jaka. Ibu sakit hati ya. Oh. Maafkan Jaka kalau memang Jaka tidak bisa membahagiakan ibu. Kini nasib Jaka sebatang kara tanpa ibu. Baiklah, Bu, akan saya urus jasad ibu dengan cara baik, Bu. Begitulah nasib perjuangan seorang ibu. Hidup di tengah hutan sendirian, diperkosa dengan orang berada. Tapi saya tidak jelas orang tua saya siapa. Orang mengatakan saya adalah anak haram. Baik ini hari, saya akan cari keluarga ibu saya. Saya akan cari yang telah memperkosa ibu saya. Rasa sakit hati saya terhadap ibu saya, Bu. Doakan anakmu ya, Bu. Sementara Jaka akan pergi dari hutan ini, Bu. Selamat tinggal, Ibu. Doaku bersamamu. Baik ini hari aku berangkat.